Hello, welcome to all our viewers kuchokera kulikonse kumene mukutionera pano pa MJ Moda TV. Tabweranso ndi nkhani ina imene yangotipeza kumene, yakusankhidwa kwa nduna za nyuwani ndi President Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Pa ndunazi pali nduna zina zikuluzikulu zimene zodziwika bwino zimene zasiyidwa, monga a Timothy Mtambo komanso amayi Patricia Kaliati, Gospel Kazako ndi nduna zina mayina awo palibe pa list imene. Chonde khalani pompo kuti tikupatsireni nkhani zimotsatanitsatani. Programu imeneyi ya padera yomwe tikufuna kuunguza kabineti yatsopano, nduna zatsopano zimene zasankhidwa mu boma la Tonse pansi pa ulamuliro wa President Dr Lazarus Chakwera. Ine dzina langa ndi Steve Kondo Banda. Mu programu ino ndili ndi Victor Chipofya omwe amalankhulira nkhani zosiyanasiyana komanso kuunguza pa nkhani zosiyanasiyana za ndale komanso za chitukuko. Komanso ndili ndi Humphreys Mvula omwenso ndi nkhalakale kwambiri pa nkhani ya zolankhula pa nkhani ya za ndale. Ndikulandireni mu programu ino, Victor Chipofya. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mvula, ndikulandireni Zikomo ndikulandireni kwambiri. mu programu ino. Zikomo kwambiri, Steve, and mwina moni onse amene akutionera nthawi ngati ino. Chabwino. Nonse amene mukuonera Mibawa Television, tikuthokozeni kuti mwapanga chisankho chabwino kwambiri. Pakucha kwa tsiku la lero, atanena patatha mwezi kuti pamene ankapereka uthenga wawo wa chaka chino wa nyuwere, ananena kuti pomatha pa mwezi uno asankha nduna zawo. Sakufuna kukhala ndi nduna zomwe zikuoneka kuti sizikutha kugwira ntchito, komanso pakhala malipoti ambiri mbuyomo okhuza nduna zawo zina kunkhani yokhuzana ndi katangale ndi kagwiridwe ka ntchito, komanso mwina kusagwiritsa bwino ntchito kwa maofisi yawo. Lero kwatuluka list ya nduna yokwana 27 kuchoka pa 32, ndipo nduna zomwe zasiyidwa mu cabinet imeneyi zomwe zikudziwika ndi Gospel Kazako omwe anali nduna za information, Patricia Kaliati omwe anali za gender, Timothy Mtambo omwe anali za unity, Mbawala omwe amaona nkhani ya migodi, Mark Katsonga nkhani ya malonda, Blessings Chinsinga omwe amaona nkhani ya zamaboma ang'ono, komanso a John Bande omwe anali achiwiri kwa nduna ya zamadzi. Choyambira funso loyambirira, Achipofya, nduna 27 zikugwirizana ndi lonjezo lomwe ananena President kuti zikhala nduna zochepa, Chingerezi akamati lean cabinet. Mukaonetsetsa, tuchoka pa 32 kufika pa 27, ndi lean cabinet yomwe timakamba? Zikomo kwambiri, Steve. I think choyamba tathokoza President chifukwa chokuti asunga lonjezo lawo lomwe anauza Malawi kuti mwezi wa January usanathe asankha nduna, and nduna zimene zikhala zochepa ndithu. Koma tikaona mmene achepetsera nduna zawozi, of course sanatiuze kuti achepetsa bwanji, anangoti lean cabinet. Ndiye tikaona nduna 27 kuchoka pa 32, mulingo achepetsera ndi about 13%, ndikuchepetsabe ndithu. Ndi pamenepo tinena kuti mwina President asungabe mawu awo onena kuti achepetsa nduna zawo, chifukwa mwina mulingo omwe anali nawo Amalawi tikamakamba za cabinet yaying'ono, mwina timaganizira mmene anapangira President athu oyambirira democracy, Dr Bakili Muluzi, nthawi imeneyo pamene anali ndi nduna 20 chabe kuphatikizanso iwo ndi wachiwiri wawo. So mwina zimenezo zomwe zinali m'mitu mwa Amalawi ambiri kuti tikamakamba za lean cabinet tikukamba nduna zosapitirira 20. Komano tikaona situation ndi mmene alili a President panopo ndi ulamuliro wa Tonse, muli zipani 9 and aliyense akufunapo ndithu atengepo gawo pa ulamuliro umenewo, ndiye ndichovuta kuti a President akanatha kusankha nduna zosapitirira 20. So ineyo ndikusankha kuwapasa the benefit of the doubt a President kuti asunga mawu awo, and china achepesabe nduna mpaka na nduna 27 kuchoka 32. Pali zina ndi zina tikhala tikutambasulabe tikamakambirana mu program yomweyi, komano pa nkhani ya lean cabinet ndikuona ngati kuti a President asunga mawu awo. And chinanso ndinenenso mwina on the same point, ndimakhulupirira kunena kuti. Kuchuluka ndi kuchepa kwa nduna sikumatanthauza kunena kuti nduna zija zigwira ntchito bwino, chifukwa cabinet ikhoza kukhala ndi anthu 5, anthu amene aja osathandiza dziko kutukuka, komanso cabinet ikhoza kukhala ndi anthu 50, anthu amene aja nkuthandiza dziko kutukuka. Zimatengera ndi anthu amene ali mcabinet mmene muja. So anthu ambiri amene timakamba kuti nduna zichepetsedwe, timaona kuti panali maunduna ena osafunikira amene timakhala ngati tikuononga ndalama, zomwe ndikuona kuti a president mu cabinet yawo yapanopoyi aphatikiza maunduna ena ndi ena omwe timaona kuti ayi, maunduna amene asakhale paokha koma aphatikizane ndi anzawo. So tayamikira president pa chiganizo chomwe apangana. Amvula, pa 27 kuchoka pa 32, komanso kukhalanso ndi ma deputy ministers angapo, tikaona timati wage bill ndi mmene chuma chathu chikuyendera, kodi nduna 27 zikugwirizana ndi chuma chathu? Sizipitizabe kuononga chuma cha dziko lino onsewa amene mukuonera? Kuyankha funso osaganizira china chilichonse, mwina Chizungu amati all factors being constant, ndiye tikaona kuti iyayi, ndoti 27 achulukabe. Koma this is a political government, boma la ndale lophatikizana, lophatikana, umayina Chichewa chabwino. Mwina mmene apanga apa, apanga chamuna ndithu, chikukhala ndi kulimba mtima kuchosa nduna amene secretary general wako, kuchosaso secretary general wina imene timati mizwanya, kuchosa maprofesa, kuchosa mapresident a one of the parties mu alliance. Ndiye ndikunena kuti alimba mtima, komanso mwina achita bwino, aonesa chitsanzo chabwino. Chimawu akulu ndamene walankhula Chipofya kuti kuchulukana kwa nduna sikumakhala, sikumaonesa kuti mwina boma liyenda bwino olo mwina silikuyenda bwino, komanso kuchepeseka mwina sikakhala zosiyana chimodzimodzi. Komanso chachikulu kwambiri, nduna mu malamulo athu mulibe limit imene idalembedwa kuti kudzakhala nduna makati. Tikadzafuna kuti tizikhala ndi nduna zolembedwa mwina 20, ndi kuti Amalawi ife tikhale pansi tiyike ndondomeko. Koma iyi imakhala ili prerogative, maganizo a president, chifukwa anthuwa ndi anthu antchito a president, extension ya manja awo kuti azagwira ntchito. So nambala tinganene kuti 13% ya tikutsika ndithu, kuonesapo intention njabwino. Tikanakhala kuti tili normal situation, tikanakondwera kuti tikhale ndi nduna zochepa. Normal njonena kuti mwina chipani chimodzi chikutenga decision yokhuzana ndi nduna zake. Koma ikanena kuti muchose anthu ena mchipani mwina wonse, mwina ngati UTM kanachosa onse, ndoti UTM kanang'ona boma yasitili nawo, ndoti zikanakhala zikuvutirapo. Tikaona kwambiri, tikaunguza cabinet imeneyi, 6 ndochoka chigawo chakumpoto, 21 chigawo chapakati, atatu chigawo chakumwera. Kodi pamene pandale zakezi, mwina pakasankhidwe kamene kakomako akusankhana, akuyang'anira chani posankha? Chifukwa chokuti kuona ngati kuti chigawo chino chakumwera chikusalidwa, chigawo chakumpoto chikusalidwa, ambiri nkukhala chigawo chapakati, zomwe zikubweretsanso mpungwepungwe komanso kulankhula komanso kukamba kuti mwinatu pakubwera nkhani ija ya tsankho, kukondera mwina kwa anthu a chigawo chapakati. Mungatipo bwanji pamene pa Achipofi? Limene lodi ndi vuto loyamba lomwe ndinaliona titaona cabinet ija. Cholinga chomwe a president akhoza kukhala nacho, mwina akuona kuti panopo akufuna alimbikitse chipani cha MCP, chomwe tikamakamba ndale zomwe timakhala tikukamba nthawi zonse, timanena kuti base yawo ndi ku Central Region. So njira imodzi yochikhwimisira chipani chija ku Central Region ndikusankha nduna zambiri zokuti zichokere ku Central Region. Koma vuto ono pa nkhani za ndale ndilokuti kumalawi kunoko panopo kunabwera chatimati 50+1. Palibe chipani chimodzi chomwe chingawine chisankho kapena kutengera dera limodzi lomwe chingawine chisankho. So ngati ili strategy yomwe a president agwirisira ntchito imeneyi, ndiyo kuti strategy sinayendepo bwino, chifukwa vuto limeneli ndi vuto lomwe ije timalikamba nthawi ya boma la DPP, kunena kuti anthu ambiri amachokera kumwera kuno, pakati ndi kumpoto amakhala ngati akutsalidwa. Zimenezonso anazikambanso a president nthawi imeneyi ali kutsutsa boma, kunena kuti zimene sizimayenera kukhala choncho tikamakamba za Malawi mmodzi, Malawi okomera wina aliyense. Koma iwo aja akubwerezabe vuto lomwelo. So ngati strategy ili yokuti aona kuti panopo MCP ipita yokha ndithu kupita ku 2025. Chifukwa amene akambira Mvula, this is a campaign cabinet. Kuchokera chaka chino ndi chaka cha mawa, mood ya dziko lonse ikusintha chifukwa tikuyandikira kuzisankho. So wina aliyense imwe angakhale kuti akusankhidwa panopo kuti atumikire ngati nduna, adziwe kuti akusankhidwa chifukwa chokuti ali ndi kuthekera kuti akhoza kuchithandiza chipanicho kupita kuchitsogolo. Mwina tinganene kuti ndi chake taona kusiyidwa kwa anthu ngati achina Professor Chinsinga, pomwe ine sindikumvetsetsa kuti asiyidwa chifukwa cha Komano zimene zizi ndizothandiza ku dziko lino mene mukambiramo. Iya, nkhani ino ndiye ndimene yoyo kunena kuti azitsogoleri athu, chomwe chimakhala patsogolo ndi chani? Iwo kukhala pa mipando ya udindo kapena kutumikira Malawi? Chifukwa chachikulu nkutumikira Malawi, kuonetsetsa kuti Malawi apite kutsogolo. So ngati azitsogoleri akungoganiza za chisankho, ndiyeno Amalawi pamenepo ndiye kuti akumanidwa zambiri. Ndimakamba za Chinsinga musanandidule. Panali mapulogalamu angapo omwe anakhazikitsa, ndimatsatira ndithu zomwe zimachitika ku nduna wa maboma ang'onoang'ono. Anakhazikitsa ma city senate omwe amanena kuti nzika za ma city zibwera ndithu pamodzi kumakambirana kuti ma city awo kuchitika bwanji kuti atukuke. Panalinso program ina yokuti ayi, nzika za ma cities azisankha okha mfumu ya mzinda, meya, osati azisankha ma MPs ndi makhansala. Zinthu ngati zimene zinali zinthu zachitukuko kwambiri. Komano tikaona amene alili a Professor Chinsinga, si munthu wokuti angakeme pa msonkhano kupangisa msonkhano wa ndale ngati mmene timadziwira ndale kumalawi. Ninchake ndikunena kuti anthu omwe asankhidwa panopo ambiriwa akukhala kuti ndi anthu oti achithandiza chipani, koma katumikidwe ka dziko ndiye mwina tidikirire tione kuti agwira bwanji ntchito yawo. Amvula, 6 kumpoto, atatu kumwera, 21 pakati, tsankho. Ena akunena kuti boma lili kuchita tsankho pa nkhani. Tsopano tikhoza kukhala maganizo omwewo oti tikawerengera manambala kungoona, komanso mukaona anthu ambiri amene awasankha pamenepo asata ma MP choncho, chifukwa panopo achulutsamo anthu amene ali ma MP kuti mwina kunkhale ku parliament uko ziziwayendera, komanso madera amene amachokeramo mwina azikhalako ndi funds yoti kenakache. So tiyambire ife tapanga nawo multiparty kuyambira 1994, ka trend kamene kamachitika. Tsopano ndilankhule ngati munthu amene wandale. Anthu andale amapereka unduna kuchokera kumene anthu ambiri adawavotera. Ndibwereze, anthu andale amapereka maunduna kwambiri kwa amene anavotera, koma ndi zothandiza dziko. Fanya kuti Ndimalize. Chabwino. Ndina kuti amasankha kwa kumenekoko kuti kumeneko achokera anthu. Akhoza kusankhapo munthu awiri, atatu, anayi kuchokera kumene kuli mwina chipani chosusa. Tiyesere nkhani achosa atenga chomanika, ndikuuza iwe ndiotola nkhani, masiku 2 3 akubwerawo pakhala mpungwepungwe wokhuza ndi chomanika, chifukwa mwina Tikubwera kumene. Kuchiona zivuta kuti ukamafuna kutenga nduna from chipani chimene chili ku opposition, amaganiza kuti ufuna kuchigwese chipani chichi, chikomakhala ngati kuchosa anthu kumene kuja. Ndipo imakhala nkhani osati zazing'ono mundalemo, nkhani yoopsa imakhala kuti mwatitengera anthu, mufuna ife tisakhale ndi mphamvu. Ndiyeno mukukamba kuti kusankha kwake kumatengera amene akuvotera kwambiri, komano izizi tikaona ku dziko ndizothandiza, Mvula, mmene cabinet ilimo, mmene anthu Zikhoza kunena kuti sizothandiza. Chifukwa chakuti boma la Tonse silidavoteredwe ndi chigawo chapakati. Iyayi. Komanso kuopsa kwake kungakhale kotani, komanso bwino wake mmene yatulukira cabinet? Ndiye ndinene kuti koyamba tiyankhe funso lako loyamba, sikothandiza pa nkhani ya dziko. Tikamaganiza za dziko mmene iweyo Steve Banda umaliyang'anira iwe dziko, koma tikaganiza za boma, anthu amapita kukavota. They go to fight for government. Look, it's not a simple thing. You don't campaign to get government. And the whole idea of kuti you go to campaign to get government, chifukwa muzalamulira. So you don't get a situation kuti mukulamulira, then you get the amene munamenyana nawo, then mune kuti azitiyendesera boma. You don't get power to get other people to run, I mean, you don't get government to give power to other people to run government. That's a simple process, eh? You don't get power and then get other people to run government. That's not what happens. You campaign, you win. When you have won, you want to run government. So you don't get mercenaries. to come and run your government. That's the principle of anthu a democracy. Kandi ku America, you will not see Biden go to Republicans to get large number of people or sizichitika. So the truth is, in terms of running government, sorry, ubwino ngonena kuti you get power or you win an election to get power to run government, and the executive is mwina nduna kumapita pansi. In terms of maganizo a atolankhani ngati Brian, Steve Banda, zimene sizabwino chifukwa you want equality. Equality means Yeah, musati nene kuti Amalawi akuona izizi, maganizo awo ndiotani? Ambiri akuona ngati pali tsankho. No, do mukapange vox pop. Mukakapanga vox pop, mukafunse Amalawi wendeti. Amalawi kulankhula kwawo mosiyana. Yeah, mchezo amvula masamba. Yeah, my reading. Akuoneka kuti sosangalala ndi 21 kuchoka pa center, pamene kumwera kuno kuliso zipani zina zomwe ali nazo pa ubale. Ndikunena kuti zimakhala zovuta mpaka pangeni vox pop. Anthu a DPP akanamva bwanji kuti Achakwera antenge mnyamata Ben Banda amike mboma, andana a president a APM akanamva bwanji akanachosera nduna zawo? Amvula, simuyankha funso. Singange funso. Funso limukulithawa. Lijiro. Funso limukulithawa. Kodi zachitika basi ndi zabwino? Kuipa kwake kukhale kotani? Silingayankhe kuipa kwake pamene sanakuone kuipa kwake. We should not speculate kuti kuipa kukhala bwanji. Koma tinene kuti this has been the trend. Koma the political philosophy iliyonse imapanga chimodzimodzi, kuti anthu umayamba kuganizira kwa anthu amene akuvotera kupanga appoint kandi nduna. Last time when DPP was running, it had most of the people from the southern region kukhala unduna, because this is where their base was. Dr. Chakwera amene atabweretsa zomwezo, si anatabweretsa ndale zamakono pamenepa achipofya? I think the point ndikuti kuipa kwake apapa ndikuti Achakwera kukhala ngati kuti akugwirizana nazo zomwe amapanga a DPP, and iyo aja amafuna kulowa pa mpando kuti azapanga chimodzimodzi zomwe amapanga anthu a DPP. So tikamakhala ndi maunduna ngati a national unity, ndipereke chitsanzo, unduna umene uja unakhazikisidwa kuti Malawi alumikizane, akhale mmodzi. Ndikuamvetsetsa Amvula amene akambira kunena kuti ayi, maganizidwe a anthu andale amanena kuti ayi, tisankhe anthu omwe anandivotera, chifukwa tikuganiziranso kuti anthu aja azakuvoteranso pamawa. Komano tikamayang'ana dziko, anthu akuvotera aja ndi anthu omwe sanakuvotere onse ndi Amalawi. Chitukuko cha dziko sikuti kungopereka kwa anthu omwe akuvotera okhaja. Malawi si Central Region yokha. Malawi ndi kumpoto, Malawi ndi kumwera, Malawi ndi ku Eastern Region, kuNsanje mpaka na kuChitipa ni Malawi amene. And a President Achakwera ndi a President a Malawi kuchokera kuNsanje mpaka na kuChitipa. Ndiye ngati akusankha anthu okha apa Central Region, 21 ndi ambiri ndithu, and atatu akumwera. And mwina tili pompo, titayang'ana ma statistics in terms of ma electorates, the voters, you find percentage yambiri ndi aku Southern Region. The voter population ndi aku Southern Region, second is Central Region, third is Northern Region. So titazipanga proportion zinthu zimene zizi, kuti mwina Achakwera kuganiza za zisankho, if you're strategic enough, komwe amene akusankha anthu ambiri ndi kumwera, because MCP is already strong in the Central Region, koma kunoko ayenera kupeza mavoti aku South. But anyways, that regionalistic thinking ndiyo tikufuna kuti tithane nayo. He should have made sure kunena kuti regionally the distribution of ma position amenewa akhale balanced, osangosankha anthu akudera limodzi. Muone program imeneyi yapadera tikunguza kusankhidwa kwa nduna. Tikabweranso tiyambire ndi Amvula kuti kodi cabinet imeneyi ikuyimira Tonse Alliance, akuiona bwanji? Onse zipani 9 zomwe zili mu Tonse Alliance mu cabinet imeneyi zilimo. Tikukumalisa katabuleki. Ya, tiwandirenso na ku programu yapadera imeneyi yomwe tikunguza cabinet. Nkhani imeneyi, kusankha kwa nduna zatsopano. Tili ndi Victor Chipofya mu studio muno, komanso tili ndi Hafrez Mvula, komanso pa line nthawi yonse tikhala ndi Mr Edwin Simama kuchoka mu mzinda wa Lilongwe, omwe ndi mmodzi. Mwa achinyamata omwe amalankhula pa zinthu zosiyanasiyana, kuti nawonso monga achinyamata, poyimira achinyamata, akuona bwanji kuti kodi nduna zimenezi zikupanga motani? Funso timapita ku break, ndakudulani Amvula tisanabwere kwa Simama kuti tafunse pa nkhani yawo. Tiyang'ana muzipani 9 zimenezi zatonse, cabinet imene yakwaniritsa kutenga wina alese mmene? No, sanakwanirise. Majority ndi ya MCP. Majority ndi ya MCP. Kudyera anzawo pamutu. No, poyamba bwino you go back to what I said, kuti pa anthu ambiri ochulukirako amene ali pa list ya cabinet akumatenga ma MP. Iyi ndi trend imene idabwera pakatipa kuti sangotenga anybody else kuti abwere. They want to get ma MPs kuti mwina ziwathandizanso mabilu mu chipani. I know that even if in the next election panali azatenga anthu amene ali ma MP ambiri, because you want them kuti azikuthandizani ku parliament as well. That gives me commitment. So sanakwanise kutenga anthu onse, koma pa zipani 9 paja, chipani chimene chili ndi ma MP ambiri kuposa zipani 8 ndi chipani cha MCP. So you find kuti anthuso akuchulukano mmene muja, mangati manduna zikuchokera ngati ku MCP. Look, in an ideal situation, muzipani 9 mwina mukanagawa maundunawo awiri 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 or mmodzi mmodzi mmodzi, ngati mukanafuna kuti sitikutengera parameter iliyonse yowerengera kuti chipani chimene chili ndi mphamvu, chimene chili chachikulu ndi chiyani mu tonse. Mmene muja muli zipani zina zimene sizinapanga produce ndi MP wina aliyense. So yes, they are members, they are supposed to be treated equally, koma this is a political government. You want people to be based on strength yawo in the relationship as seen by the number of MPs in parliament. Ali boma latonse, koma nduna zosankhidwa ineyo zikuoneka kuti zambiri za MCP. Za MCP, yeah. Yes. Pa point yomwe anena Amvulayi, and kutengeranso ndi mmene amalankhulira president asanakhale pa mpando, ineyo ndimayembekezera kuti kachitidwe kawo ka zinthu kakhala kosiyana ndi mmene ma president ambuyamu amachitira, chifukwa tikamayang'ana pa issue ya governance, ulamuliro, maboma lili ndi nthambi zitatu: pali executive, pali judiciary, pali legislature. Nthambi zitatu zimenezi zimayenera kukhala zosiyana, independent of each other, kuti zizitha kuwunikirana mphamvu. Nthambi ina iliyonse isakhale yamphamvu kuposa inzake. So mbuyo takhala tikuona ma president akumasankha ma MP kukhala ma ministers, imene ndimaona ndi vuto lalikulu kumalawi kunoko, and I would have expected better from President Chakwera, chifukwa chokuti munthu yemwe ali ku legislature, legislative arm of government, akupezekanso mu cabinet. So munthu yemwe ayenera kupanga formulate ma policies okuti dziko liyende bwanji ndi yemwenso akapanga malamulo oyendetsera zimene zijazi. So it erodes the principle of checks and balances. So pamene popo kungonena pa ine tikukamba za nkhani za ndale, komano chifukwa nkhani isakhale ya cabinet chabe, nkhani ikhale kayendetsedwe ka dziko. So whether ndi MCP, whether si MCP, nkhani ndiyo kuti ulamuliro pamene papa, pamene zinthu zachitikira papa, zichitika bwanji kupita kuchitsogolo. Ndibwereso point yanga ndanena kuyambira paja, kunena kuti zomwe zikuchitika ndi Achakwera ndi zomwe takhala tikuziona nthawi izi. There's nothing new. Timayembekezera kuti ulamuliro usintha, ulamuliro ukhala wa transformative. Mmene amanenera, timasangala kuti this is a third republic of Malawi, koma that third republic sikuoneka, and zikuonetsa mu things like appointment ya cabinet yomwe tayiona apa pano. Tinakamba nkhani yochosa ma technocrats, akatswiri, ngati mmene anabwerera a Blessing Chinsinga ku unduna wa zamaboma ang'ono, pomwe anthu ambiri anayamikira kwambiri kuti kubwera kwa amenewo, ndipo munakamba kuti anabweretsako mfundo zina zomwe zimaoneka kuti zikufuna kusintha nkhani ya decentralization, kuti kuchita kupereka mphamvu kwa anthu kuti pa district level pakhale nokuti boma lizingopanga ma policies, koma zinthu zambiri zichitika pa district. Achotsedwa a Blessing Chinsinga, kwabwera munthu amene ali wandale. Kodi tiziti kubwera kumene kukubweretsa munthu wandale akufuna kupanga influence ku local government in terms of tinene? Tifunse mwandale kunena kuti kodi afuna kupanga kapena influence in terms of kaya ma DC ndi zinthu zina ndi zina poyang'ana chisankho cha 2025 chambe atayambe ndani, asankha musankha Mvula muyambe kapena chipofa? Ungoyamba musankha. Iyambana Mvula. Ndikuze tsopano, vuto lake ndikulankhula ndi anthu awiri amene ali ma technocrat, so ine ndi munthu wandale. Zimadziwa boma la ndale, munthu you go in government kuti ukapangiza ndale uzawinenso chisankho china. So Nsinga, brilliant person, the best choice in terms of kukhala technocrat. Look, local government ndi 40% za technocrat zimene munenazo, koma 60% wena kumapanga deal ndi anthu amumusikamu, mavenda, anthu ambirimbiri where most Malawians are very volatile, amene amapanga shape democracy. Kungokhala kuti muka nthawi ikakwana next year, muzaona kuti mumamva kuti chisankho chilipo mukadusa mwina pa Limbe Market, pa Lilongwe Market, mwina madera ngati anthu amenewo. So you need to have a minister amene abwerese mfundo zabwino ngati Achinsinga, but you also want a politician who is able to go out and talk to people, because success ya kupanga manage local government is ability yomalankhula ndi anthu, ability kumakamba ndi anthu, communicating. Amvula, dwete pang'ono. Musamati dule. Tikamayendetsa boma muphatikiza ndikumayang'ananso kuti tiyikepo ndale, kodi dziko lino This is a political government. Tinasankha Malawi. Yeah. Steve Banda, Steve Banda. Ti mukanafuna zimene ndipo pamene mapanga constitution 1994 mukanapanga specify, simukanasankha kuti boma aziyendesa andale, simukanasankha kuti kuzikhala zinthu. I think point imene tiyenera kupangapo clarify, tikamati munthu wandale tikutanthauza chani? Chifukwa chokuti chizungu chake mmene ananenera Aristotle, they think every man is a political animal. Tonse ife ndi andale, wina aliyense mmalawi ndi wandale. Ngati tikutsata zomwe zikuchitika mdziko, ndiwe munthu wandale. Nkhani ndi ya kuthekera kwa munthuyo. So tikamakamba za anthu andale, nthawi zambiri timasankha, timanena kuti anthu akuchipani okha ndi andale. Yeah, no. Eh? No, I'm not saying what you're saying, but the general perspective is chifukwa a Steve sali muchipani, tinganoti Steve ndo andale, koma iye ndo andale yeso naso, inenso ndilibe chipani, koma nanenso ndo andale. So nkhani siyosankha munthu chifukwa cha kutchuka kapena kudziwa kulankhula pa msonkhano, chifukwa ndinenezi zimenezi taziyesa the past 30 years pomwe Malawi yakhala pa ulamuliro wa democracy, not to even mention the 30 years yomwe Malawi yakhala ili pa independence. Takhala tikuyesa kumagwiritsa ntchito anthu okuti amatha kukhala ndi misonkhano ndithu, kumaka kukola anthu, kukhala ndithu kumamvera anthu aja, koma ano ikakhala nthawi yopanga ma policies, dziko silimayenda chifukwa cha munthu odziwa kulankhula kapena munthu otchuka. Dziko limayenda ndi munthu yemwe akudziwa kukhazikitsa, kulemba mfundo ndithu kuti dziko lija lipite kutsogolo. Maiko, tikamaona maiko anzathu omwe anatukuka, samangosankha munthu ifa yoti uyuyo kumudziko anthu amamudziwa kwambiri, ndi otchuka, ndiye tiyeni atitsogolere. Utsogoleri sumakhala choncho. Munthu akhala mtsogoleri azikhala munthu osiyana ndi anthu omwe akumutsatira, ndiyeno umasintha the trajectory ya dziko. If we keep on thinking kunena kuti tizisankha anthu okuti basi uyu ndiye ndo andale, ndi akhaleno kutsogolo kuyendetsa boma, I don't think Malawi we're going to develop. Tibwere kusiyidwa kwa Akaliati, secretary general wa chipani cha UTM, amene ali key partner kwambiri wa boma limeneli la Tonse, amene amaonekanso kuti amagwira bwino kwambiri ntchito ku nduna umenewu, ndikubweretsa Jean Sendeza, omwe iwowa ku nduna pakatipa pa chaka chathachi pamene ali ku nduna wa za mdziko, zimaoneka ngati kuti even magwiriro ntchito a polisi kapenanso zotsamwitsa zingapo tikaona ku National Registration Bureau, nkhani ya makadi, even ku nkhani ya ma passport. Afunso tifunse kuti kodi a Jean Sendeza ndi replacement yabwino ya Akaliati? Tiyambira Mvula. Nkhani ya Kaliati ikhale yovuta kuyilankhula chifukwa yoti sitikudziwa zifukwa zimene awasiyira. Ndizoona kuti ndi principal officer wa chipani cha UTM, and kukanakhala kwabwino kuti mwina as an alliance partner amayi Kaliati akhalebe muchani, mu cabinet. Koma we don't know, because ngati president akusankha manduna, amadusisa mu vetting system. Ndoti mmene pa NIB apangepo tick, a immigration achulepo china chake, ayang'ane kaya ndi omwe ACB apange Atu tick. Maburundi takanika kusamusatu mu nthawi yake. Iwo ali nduna. Anda asendeza. Ndikukhulupirira kuti nkhani ya Maburundiyo mukuyiphwekesa, mufuna kupeza simple answer. These are human beings who came to Malawi, ndi ma refugees governed by matijani United Nations conventions. So it is very easy for us to kick because anthuwa basically si ma refugee, but then we should be humane enough to be casual. I don't think we can move them in one month, not Tamangani. That I would not agree. So I don't think Jane Sendeza had any role. He had the law, but to actualize it, utapange zikanakhala zovuta. Whether it was going to be the president himself, whoever, me, ndikanakhala ndikuvutika because the pressure that would come to bear on me by the international community is big. Kungoti nangaboma sumalankhula. Zakariatizo mwina timva kuti ndi chifukwa chani, but look, she's been a good minister. Anytime she has served well. But poti ndanena kuti anthu timadusa mu vetting system, there could be reasons that you and me are not privileged to kuti tiziwe. So imene imwe tisiye. Kana tikapanga compare awiriwa, zikhaso zovuta because wina anali ku homeland, very complicated, wina anali ku social welfare, very simple. So mwina ma parameters a comparison wa mwina tisowa kuti tizikhala ngati tikupikisana kuti ma apples and oranges amene sizikhala bwinobwino yayi. But look, it is the prerogative of the president, based on what information he has on his desk, to confirm or to pick a nduna. So anthu ena apapo mwina asidwa chifukwa cha zifukwa zimene a president pamene amapanga review apeza zifukwazo, koma sangapange share zifukwazi ndife Amalawi, or he is not forced to share with Malawians. And chinanso, I think kupita kuchitsogolo ngati dziko tikhale ndi mwina appraisals kwa ndunazi. Tikamanena kuti nduna iyi sinagwire bwino ntchito, tizitha kuwunikira kunena kuti kumachonga kuti izi sanapange, izi sanapange, izi sanapange. Inde ndikugwirizana ndi Amvula ndiponso malamulo akulu a dziko lino, prerogative yosankha nduna ili kwa president, koma prerogative ya president timampatsa ndife Amalawi powavotera kuti iwo adzakhale a president. So decision ina iliyonse yomwe amapanga president ndi on behalf of the people of Malawi, the 20 million Malawians. Chisankho chosankha ndunachi inde chili mwa president, komano kuti iwo adzakhale president ndife Amalawi tinasankha. So nduna zija ifenso tizitha kudziwa kunena kuti uyu anchotsa chifukwa chokuti sanagwire ntchito motere, chifukwa kuti ultimately tinalemba ntchito nduna zija ndi ifenso, chifukwa iwo aja nduna zija sizikanakhala nduna chikhala kuti ife sitinasankhe Achakwera kuti akhale a president. So Amalawians deserve an explanation kunena kuti awa tachotsa chifukwa sanapange izi, awa tasankha chifukwa tikuona kuti atithandiza mu njira yotere. I think we deserve to know that as a people. Ndikudereka vule a Edwin Simama, mwaswera bwanji? Taswera. Muli live pomwe tikukambirana nkhani yokhuza nduna zatsopano zomwe zasankhidwa. Inu ndi mmodzi amene muli wachinyamata amene mumakhala mukulankhulapo kapena kuyikapo mfundo zosiyanasiyana zakayendetsedwe ka dziko lino. Amwina kumbali ya inuyo ngati wachinyamata komanso kwa achinyamata anzanu, choyambirira ndichokuti ndunazi, mwina akasankhidwe kwa ndunako, inu mwakaona bwanji? Choyambira kuti athokoza president poyesa kusinthanso nduna kuti tione dziko liyenda mutabe, ndiponso kuwayamikiranso amene asankhidwawo ndi amene ali mukale. Maonekedwe ake apapezala kuonetsa kuti ndunazo zambiri zili bwino, koma sitingathe kudziwa kuti ndi situation ili mukaleyi kuti zithandiza kuti ziyenda. Situation yake iti? Muzifotokoza kuti situation yake iti bwana. Kudziwa kuna kuti zinthu sizili bwino, zinthu zoti zambiri zayimayima, zoti chili kuti palipo. Imene asankhira anthu awa ambiri akuonera. Zoopsa kunena kuti munayo ukapolo. Yes. Lero ukakhala kapolo zambiri umangotumikira. Akakukalipira umangomva ina ukakonze padimbo ndikati munthu wachita umva akawabisa ukakalipa mangolipiro amakadandalo kumbali, koma amaonesa kuti zimene bwana wakanena azichite molondola. Chabwino. Zimene mukudziwira kuti Amalawi kusema bwana kwa anthu amene ali Ndi kuyimbireni soni, ndikuduleni pang'ono asimama, ndikuyimbireni soni ndi vuto kayi pang'ono. Ti ayimbiranso amenewa. Asimama amafotokoza bwino kuti tipitirize, akukamba fundo zawo zabwino kwambiri. Tisanapitire kwa amenewa asimama, mwina funso lina, so mwina ndikuchoka kwa Secretary General achipani cha Malawi Congress Party. Kodi kuchotsedwa kwa iwowa ankaka, mukuona kwanu ina katswiri zankhani za ndale komanso zosiyanasiyana, ndikuti akufuna akalimbikitse chipani cha MCP kapena pali zifukwa zina zimene achotsera kuti mwina kagwidwe ntchito kakunduna kwawo komwe anali kumeko ku Natural Resources, amvula? Ndikuona kuti nkhani ya Mkaka yomwe ndiyopwekerako, ndikuonapo zifukwa ziwiri. Chimodzi ndi chimene mwachinena chomaliza kuti akakonze chipani mndondomeko zambiri kumene kumakhala anthu ochoka ku zipani, mwina mu chipani chimene chilinso mboma nga chachikulu, nduna, ma secretary general amalola kuti azikhala anthu oti azikayendesa ndi ma CEO achipani, ndi anthu oti azithamangisanso kuti aziona kubomako za manifesto ya chipani ija kuti kodi ikusatiridwa osikusatiridwa. Ndi anthu oti amatha kupasidwa mwina udindo wa minister of that portfolio or osapasidwa udindo wina uliwonse, koma chipani ndi munthu oti amakhalabe pafupi nda president basi, andinathamanga kuti azipanga chesi kuti chipani chikuyenda bwinobwino. Koma ndikuonanso Mkakawa mwina pakatipo panachulula nkhani za Benz yawo ija, mwina imene ija inakhala ngatiso kachilonda, chifukwa muone kuti anthu ena mbuyo anamaganiziridwa kuganiziridwa, akaganiziridwa amachosedwa. So iwowo anaganiziridwanso kuti kodi nanga Benz inayenda bwanji? Mwina a president zinezi zanakhala nazonso maganizo kuti chifukwa anthu amalankhula, so mukulankhula muja mwina chinapanga influence kuti akoma pamenepa nanga ndizisunga munthu amene akumulankhula mwina pamenepo, chifukwa mwina president ndi chimene anaonesa pamoyo wawo. For example, anapanga chimodzimodzi ndi akandodo, anapanga chimodzimodzi ndi achaima, anapanga chimodzimodzi ndi mati akambala, mwina anapanga ndani, so anapanga zinthu kazimenezo. So kumene kulani kuyenera za zimene amagwira ntchito ku maunduna amene amagwirawo, sitinathe kuziwa chifukwa kuti zimene analankhula chiposho kuti tilibe open appraisal system, and mu malamulo athu aziko akulu zimene sitinaziyike. So panopo akamakhala Chakwera is not is breaking no law because sitinayike kuti nduna zizisankhidwa choncho, uri kuti nduna zathu mene amachita maiko ena kuti nduna akazitchula president uja akazipanga confirm ku parliament kuti kumene kuja zipezeka kuti tsopano ndi adindo amene akutumikira dziko lonse, pamene awa nduna zathu zimakhala antchito a president, an extension of the arm of the president, akagwira ntchito imene ndichifukwa ngati kwachosa lero mawapanga haya kwina, not even being accountable kuti mwachoseranji. Achipofya. Ya, anthu ena ali ndi maganizo amenewo onera kuti mwina ngati mlembi wamkulu wa chipani afuna kuti apumitse kaye ku ntchito za ku nduna, koma ine sindikugwirizana nawo maganizo amenewo chifukwa chokuti taonanso mu cabinet momwemo mwasankhidwa akunkuyu omwe ali campaign director wa chipani cha MCP, udindonso waukulu ndithu umenewo omwe ukuyenera munthu azikhala pa ground ndithu. Mr Simama, hold on kaye, timalize ndi achipofya, tibwererenso kwa inu. Andiso taona a Harry Mkandawire amene ali wachiwiri kwa president ya MCP kumpoto yemwe wasiyidwa. So vuto lalikulu lanka akandikuona ngati ndi nkhani mphekesera zomwe zakhala zikuzungulira pa dzina lawo ndi mmene akhala kugwirira ntchito ndi zomwe zapanga. Koma president pamene pangati zili mphekesera sanachedwe, chifukwa mphekesera zija zidayamba kumveka nthawi yayitali. Kusiyana umafunika pakhale strategic move. Of kumuchotsera munthu pampando pake. Ah, chabwino. Edwin Simama, nakudulani, pitirizani. Okay, ndi kwa ife ngati anyamata, nthawi zimakhala zokhumudwitsa kunena kuti azitsogoleri athu amakhala mabwana osati azitumiki, chifukwa chanena kuti zambiri zimayenera kupangidwa ndi kupanga line ndi anyamata afe, chifukwa choti anyamata afe ndamene tindi kuthekera, chifukwa choti tidakali ndi mphamvu, tidakali ndi ma fresh minds, tidakali ndi zinthu zochitikira kuti titha kupanga kuti zinthu zitheke, chifukwa choti tikhalanso mu nyengo za technology. Koma mapezeka kuti zinthu zija pali gap yayikulu between anyamata ndi azitumikiri athu amene ali atsogoleri. Zikatero zimapangisa kuti anyamata afe kumapanga zinthu zoti zosayenera, kumakhala ndi m'bado waukali, kumakhala ndi m'bado choona kukhala ngati alibe tsogolo. Ife kholo la ife ndi azitsogoleri, president ndi maminista ndi anthu amene amatitsogolera. Ngati kulibe icho titi tipange, zimatipangisa ifenso kukhalanso affected, kunena kuti ngati kholo sikupanga choyenera kuti impange prepare mwana wake kuti akhale pabwino, amene tili ife Malawians, ma youth, nde kuti tsogolo la dziko palibe. Nde amene asankhidwawo, choyambira chimene adziwe chonena kuti ku Malawi kunoko achinyamata kulibe zochitika. Ngati amene akudziwa kuti ayinzochita kapena anali nazo, pakati panopo sizikuyendanso bwino, zasokonekera. Ayang'anisise kwambiri pa angle imene foke injini ya boma kapena ya dziko ndi anyamata. Ndengati anyamata sapangidwe target kunena kuti dziko liyende motani kutsogolo, kuti ona disaster ikulu, chifukwa chonena kuti tikukhala tikupanga create m'badwa wa ukali. Ndisanapite kutali kwambiri, kutsogolo kwambiriko mmene tilili apapa, awunikire kunena kuti pakusokonekera ndi patipo, kuti tikhonze kuti tonsefe tiyende limodzi, m'badwa wakale, m'badwa wapakati ndi m'badwa wachinyamata, zingakhale motani kuti konse kukhale fit. Mungakonde mwina patachitika zotani ndi cabinet imene, fundo zotani zokuti mwina akamakakambirana ku cabinet nkhani zokhuza chinyamata akaziunikire, pamene tasala ndi zaka zochepa kuti tipite kuchisankho? Ah, zolankhula zanga ndi zochepa kwambiri. Choyambirira, adaona kale ma mistake amene alipo, amene akuchitikira kwa anyamata kudzera mboma. Ine pempho langa ngati Mmalawi tikunena kuti mchitidwe onena kuti uyu ngwachipani, uyu ngwakuti, ochokera ku region yakuti, uyu ndi zakuti, zimene zisiyidwe, chifukwa tikasankhana za mitundu kapena kusankhananso za chipani, zija timaona nthawi zonse, chipani chikatuluka china chikalowanso, ena otuluka aja amasalidwa kapena kusisidwa in terms of zochitika. Muonesesanso kunena kuti building pa business kapena career imatengera experience. Ndi anthu amene aja amakhala kuti apanga kale business kapena akugwira ntchito, ali ndi better opportunities kapena better, I mean, ali ndi better chances za experience kukonza zinthu zambiri kusiyana amene akungoyamba kumene. Koma litati kupanga zinthu in segmentation, kunena kuti anthu kaya anali boma liti, boma liti, boma liti, atuluka, zilibe kanthu, koma awawa akupanga zakuti, ndikuti ali ndi experience yakuti, tingathandize bwanji kuti achoke pa level ya medium ija apite kumtunda? Tingapange support motani? Achali pamusi paja tingapange bwanji alowe pa gap ya pa medium paja? Achali mmwamba kwambiri aja tingapange support motani kuti apitirire kupita mmwamba muja? In that way ndekuti ife economy yathu ikukula. Izi zonena kuti boma lasintha kapena nyamata asatere asatere, uyakhala ndalama tingwetse, iyayi, timmalize, amati timmalize, timmalize, sikuti amamaliza munthu uja, amamaliza chuma cha dziko. Abweranso ena athandiza, akwera pamtunda pa, abweranso enanso atsitsa ajawo, tifuna kuti timmalize, ndi dziko lathu singapite kulikonse, chake pomwe paja ikukwera economy, kana ikwera idzikanso, fike mwamaliza wina, choncho choncho. So tikunena kuti anyamata panopo. Akufunika kuti aganiziridwe kokuya kwambiri, chifukwa amene angasinthe dziko panopo ndi anyamata. Chabwino. Ndithu, ndi chinanso pa anyamata chimene angatiganizire ndichonena kuti ifeyo anyamata tikamakhala or tikamachoka masukulu, timakhala ku ifeyo ma capital tilibe. Ndeno akakhala ndi zinthu zopanga zoti izizi akupanga ma strategy kuti apase ma capital aja, timakhala politicize, timakhala zoti cha politics. Ndikuti amene akupindula mukhala amene akukhala kuti munthu wandale. Ndengati si munthu wandale, sizimthandiza, ndikuti samthandizanso kumpanga nawo kuti athandizidwe pa nkhani yoti ampange boost ndi zimene zimapanga affect kwambiri dziko, chifukwa kuti sikuti aliyense ali ndi upangiri wa business, sikuti aliyense ali ndi upangiri zotakhala mu office, aliyense ali ndi mbali yake. Ndi izi zongokunena kuti chifukwa uyuyo akuchokera kuti kandi ndani wanga kandi ndani, sizingathandize paliponse. Koma tionesetse kunena kuti tingapange motani kuti anyamata amene angakhale ndi upangiri yapange boost motani, amene alemba anzawo ntchito, osati kuti ngosankha munthu ine sitoti munthu ine ake ndalama sanaioneko, kumpasa ndalama akamupira kudya. Chabwino. Winayo anaonako ndalama, kumpasa, adziwa kapangidwa chifukwa cha experience, adusamo kale. Asimama. Asimama. Zimakangati anthu tikukokana, tiye tizikwera muntunda. Chabwino, asimama, ndikuthokozeni kuchoka kumene kuli Lilongwe. Timayelekera nanu pa Zoom, koma fa cha mavuto ena fake tangochita choyimba foni. Ya, mukhale ndi tsiku lopambana. Papeto pitanso kumalechereche a programu yathuyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, tathokoza. Amene ndi Edwin Simama, omwe amalankhulira kwambiri zinthu zosiyanasiyana, makamaka kumbali ya chinyamata, pofuna kuti nawo achinyamata azitenga nawo gawo kumbali imeneyi ya zakatukulidwe ka dziko komanso kundale. Chiyembekezo cha kabineti imeneyi chomwe ali nacho anthu ndi chotani pa kabineti imeneyi? Kabineti ya mbuyo iyi ndi kabineti yachitatu aChakwera kusankha. Kabineti yoyamba mudapezeka ena anali ndi nkhani zokhuzana mkatangale. Kabineti yachiwiri mudaonanso enanso akuchoka pokhuzana nkhani ya mkatangale. Iyi ndi yachitatu. Anthu akhala kukamba za magwiridwe a ntchito, kagwiritsidwe ntchito ka maofesi molakwika, komanso nkhani za katangale kumbuyo kwa nduna zina za boma limene la Tonse. Kodi anthu akuyembekezera zotani mu kabineti imeneyi yomwe yasankhidwa pano? Choyamba, Amalawi akuyembekezera kuti atumikiridwe ndi kabineti imeneyi, kutumikiridwa mozipereka. Nkhani za katangale, nkhani za kusagwiritsa ntchito maudindo moyenerera, zimene zija sitikufuna kuti Amalawi tikhale tikuzimvanso. Ndi chinthu chinanso ndichokuti tikukambakamba za prerogative ya president yosankha nduna. Palibe yemwe wasankhira nduna zimenezi. Mbuyomu taona president akuchotsa nduna ndi akuluakulu ena amboma, kunena kuti awa ndiomwe akulakwitsa, awa ndiomwe akulakwitsa, ine ndikuwayimisa, ndikuwayimisa, anthu oti anasankha okha president aja. So panopo Amalawi sitikuyembekezeranso kuti pakakhala zinthu zolakwika, a president so aloze chala munthu wina, chifukwa chokuti ngati asankha nduna zimenezi, ndi nduna zokuti akuzikhulupirira kuti zigwira ntchito yawo mwaukadaulo, motumikira Amalawi mozipereka and motsatira malamulo a dziko. So we expect not to see any further blame shifting or pointing fingers by the president, chifukwa chokuti anthu amene asankhawo asankha okha, and powasankhapo ndikhulupirira kuti aunikira mbali zonse kuti anthuwa agwira ntchito mozipereka. And china ndine kuti si kuti cabinet yasintha kwambiri, ndi anthu ake ndomwe aja, angoachotsa ena, kwayika apa, kwayika apa. Ndiye ngati a president apanga maintain anthu amenewa, ndoti anthu oti agwira nawo ntchito ndithu, akuwakhulupirira. So Amalawi tiyembekezere zokuti nduna zomwe atisankhira a president kuti zitumikire zigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Amvula, anthu akuyembekeza zotani kuchoka ku Ndikukhulupirira kuti akuyembekeza kuti nduna ziwatumikire, chifukwa nduna pa system ya ife ya Malawi, ya ku Malawi kuno, nduna izi azisankha president kuti ziziwayimirira iwowo ngati ndondomeko, extension ya manja awo, kuti azilankhulira kwa anthu, azatumikira, apange project utsogoleri umene iwo amafuna. Koma chachikulu kwambiri, nduna izi zizilankhula kwa anthu, chifukwa vuto limene mu Tonse lakhalapo zaka limene lakhala mboma ndikukhala ndi nduna zimene sizimafotokoza. Mmene boma likuyendera, mmene zinthu zikukhalira. So nduna zimangokhala mu office, air condition, ndi pa Facebook basi. Nduna ndi ntchito yovuta, yomapita nthawi imene anthu mukuti muli pa Christmas, izo zimakhala zikupita kumakalankhula kwa anthu, kumakafotokoza mmene boma likuyendera, ma policies, kukamvanso kwa anthu zimene afuna kumva, kuti mwina president awo achitire o boma lawo lichitike. So mwina awa nduna zimene zibwerezi samangokhala ku Capitol Hill, ziziyenda madera mmene kuti azilankhula ndi Amalawi, chifukwa pamene wake aziko lino ndi Amalawi. Zofuna kuti pazikhala interface pakati pa izo nduna ndi Amalawi, kuti zimene akulankhula Amalawi aja zizikafikira msanga a president ndi boma lawo, cabinet yawo, kuti mwina ngati pali ma policies asinthe or apange refocus zofunazo. Nkhani yakatangale isakhalepo. Ndi sindigwirizana ndi achipofya. Ine sindikukhulupirira kuti poti munthu lero ndi wabwino ndoti mawu akhaso wabwino. Ndimaziwa kuti munthu lero pomusankha kuzokhala wabwino, kungolowa mu office muja akasanduka kapuchi. Maziwa kapuchi? Asanduka kapuchi mmene muja. Kungofika akapanga choncho, asamsiye, chifukwa ndikuti at the end of the day zikuononga boma lawolo. So prudence, kuyendesa zinthu bwino, ndikofunikira kwambiri. Komanso azimva kupweteka ngati Amalawi, asakhale ndi entitlement mentality, kuti ife amatipasa fuel 2000 liters pamene fuel uja wakhala wovuta, ife timanda allowance pamene tingafunire zimene zija. Ya, ndibwino nawonso azipanga set good example. Good example to me, nduna ziyambire pa nduna, ma MP onse amene ali adindo akudya ndalama za misonkho ya Malawi, azikhala ndi mitima yofuna kutumikira Amalawi. So I expect hard work and good behavior. Langizo lomwe lingapite kwa a president a dziko lino, a Dr Chakwera, pakakhala pali nkhani zina zomwe zimamveka zokhuza nduna, kusagwira bwino ntchito kwa nduna, komanso okhaso mwina amatha kumaona, mungauze zotani? Azichita kudikira kuti chaka chithe? Azipanga act motani pamene nduna zawo zikukhuzidwa ndi nkhani za kusayendetsa bwino kwa maofesi, kulephera ntchito, kapena nkhani yakatangale? Komanso mmene zinthu zilili pano, langizo lomwe mungapatsa president dziko lino, achipofi, ndilotani? Langizo loyamba ndilokuti nduna zikamalakwitsa, anthu amayang'ana a president. Samanena kuti boma ili la anduna a Steve, ayi, timanena kuti boma ili la Chakwera. So langizo loyamba likhale kuti a president has got an integrity and a legacy to protect. Anthu omwe asankhawo akuagwirira ntchito. Mvula kunena bwino kuti anthu ndi extension ya mphamvu zawo za president. So china chilichonse chikamalakwika ndi nduna zija, ndikuti chikulakwika ndi a president. Aliyense amaloza iwowa. So akamatenga nthawi kuti apange act pakha kuti pali nkhani zomwe zikumveka zokhuza ndi nduna zawo, zimapanga reflect badly on the decisiveness of the president, the decision making ability of the president. Amvula, langizo lopita kwa Ine, the biggest problem with president is a lonely job, very very lonely. Iwe wekha basi. Anthu onse amene amabwera, amabwera kuzalandira, kuzapempha kuti apange zinthu, apange chani. So president wabwino ndi amene amakhala ndi system yomaziwa za anthu ake amene akugwira nawo ntchito. Mwina umakhala ndi an informal advisory committee of 3 4 5 anthu, senior citizens of a society, kama bishop ena, informal meaning kuti samalembedwa pepepara kuti ndawa, koma umakhala nawo nkhali kuwayitana uli Blantyre, waitana Bishop Susa, ndandani, mukuona bwanji? Ukhala ku Lilongwe, uitananso anthu ena, mafumu ena ndi ena. Uma anthu ajakuza zoona, pamene kuti anthu amene walemba ntchito ngati nduna sangakuuze zoona, because amafuna kukuuza zimene iweyo ukondwa nazo kumva: "Bwana, kulibe, ndinu nokhatu, palibe, so mukuyendesa bwino kwambiri." They will not be negative. Pamene kuti upresident wena ukhala ndi informal system imene umapangiranso correct information, kuti uziziwa mmene anthu ako amakhalira, because otherwise it will take a long time, because even nduna zija zikhoza kupanga form cartel 10, tikauze aseyo tikapita kumeneko zikanena choncho. Ine anandifunsa chakuti iwe kayankhe choncho, iwenso kayankhe choncho. Soona kuti president uja aliyense akumfuna nduna zi forming that cartel, zikulankhula chinthu chimodzi, then akutenga action based on bad information but corroborated by individuals who are in a cartel. So a president ndapempha kuti akhale ndi informal system yomapangaso correct information, koma zikhala decisive kwambiri. But then decisiveness depends on the quality of information you get, because if the NIB gives you false information and then you take a decision once, wapunthwa ndi umazakhala ndi chikhulupiriro kuti koma anthu amanamiza. So those that give information, they must give you accurate information. Chabwino, umo ndi mmene tamaliza program yathu yalero yapadera yomwe timacheza ndi Victor Chipofya komanso Hafiz Vula, komanso tinali ndi Edwin Simama kuyimira achinyamata pa nkhani imeneyi yomwe timaunguza nduna zatsopano zomwe zasankhidwa, kuti kodi akuluakuluwa akuona bwanji, chiyembekezo cha Malawi ku nduna zimezi zotani, komanso kuti a president adzipanga zotani pakakhala nkhani zina zokhuza nduna zimenezi. Ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera programu imeneyi.